Wel, dyma ni gyfeillion y Pencampwriaeth olaf cyn yr un mawr. Chwilio am bar gorau ymlith ein Bridiau Prydeinig Cynhenid ni. Ydyn ni nawr, James a Tyleri, chi'n parhau da fi. Nawr te, dau yn y ras, dau bar. Iep, dau bar. Cymryd bach mwy amser i wneud penderfyniad yma, swn i'n deud, Gerall. Mae hwnna'n penderfyniad los mwy anodd i wneud, swn i'n deud. Wrth feddwl am y diwydiant cigoen, ni yn ffodus iawn, dyn ni am o'r gwyliau crefyddol sydd yn digwydd. Mae dyn ni Pasg, mae dyn ni Nadolig, mae dyn ni'r gwyliau Mwslemaidd hefyd. Ni'n ffodus iawn o'r adegau yma i roi bach o wmff falle i'r diwydiant cigoen, a David? Neu dipyn o wahaniaeth yn y mar stydi o ran y cystadleuaeth a yr alw am y cig yn bendant. Wedig sôn amdan yr gwyliau crefyddol yma. Mae'r cymunedau Mwslemaidd wan yn sail ein diwydiant ni. Nhw sy'n tu ôl y diwydiant, nhw sy'n gyrru'r prisiau fyny yn y marchnad fyw. Dyna lle mae rhan fwyaf wyn fi ag erall yn mynd tramor. A maen nhw'n pwysig iawn i ni. A hefyd, maen nhw'n cymryd lot o rwy'n gorau yna hefyd. Da ni'n meddwl maen nhw'n gyd i mynd i bwcheriad adre. Dyn nhw ddim yn actually mynd tramor, i Mwslemaidd tramor, yn wedig yn Belgium. So, maen nhw'n pwysig iawn i ni. Mae'n ddiddorol, ti'n hwnt yn dweud. Chael Pasg yw'r digwyddiad tymorol mwyaf arwydd y cael o ran cigoen, yn dyfe, ond wedyn mae'r gwyliau Mwslemaidd, a wedych chi'r gwyl yr Aberth, yr Eidal Ada fe, a gwyl Eidal Ffriter, efo'r diwedd Ramadan. So cychwyn Ramadan, a wedyn gennym ni diwedd Ramadan, a wedyn dwi'n 10 neu 12 wsos ar ôl i Ramadan darfod, mae gennym ni Cybani, dyn ni'n galw o. Eid, i'r fwyaf. A fi'n meddwl bod da ni ganlyniad! Geraint Davies, dan yr eglwys Powys yn ennill gyda'r par y Suffolk. Croes. Da iawn, Gerall. Maen nhw'n bar da i weld. Maen nhw'n, Chwyl go quick i wneud y penderfyniad hefyd, chwarae teg o Gerall, Oedd o'n reit ffyddiog, oedd y Suffolk yn dod i'r frig. Maen nhw wel yn bar caled, yn dyn nhw? Gys ti'n cyfle wedyn, James, i cael o gywir am y tro gyntaf? Oedd o'n ei gyfle? Nes i ddeud bod ni'n licio'r Suffolk, nes i ddeud hwnna. Dan yr eglwys, a maen nhw wedi ennill nôl yn 2018 hefyd gyda'r Suffolk. Felly, enillwyr cyson yn y ffair. Da iawn nhw. Diolch o galon i chi'ch dau, na wedi gael sgwrs gyda Geraint nawr. Mae fe'n trimio sawl par ar gyfer y ffair bob blwyddyn. A mae fe wrth i fodd yng nghanol y cylch. You really enjoy, don't you? Well, yes, I do enjoy it, Why then? What's so special about competing here at the fair? Well, you want to compete against the best, and up here, the best of you. And, if you can compete against them and you can do well, even if you don't do well, you improve. And that's what it's all about. And every day is a school day. There's not much that you need to learn. Oh, yeah, there is. We're always learning, always learning.